Стыр Уӕлахизыл ӕстӕ азы сыххӕсты цытӕн фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет ерыстӕ уагъта футболӕй. Хӕццӕ райстой республикӕйы скъолаты командӕтӕ, ӕдӕппӕт 11 командӕ. Уыдон дихгонд уыдысты дыууӕ къордыл. Развӕлгъау хъӕзтыты фӕстиуӕгӕн финалмӕ ахызтысты дыккӕгӕм ӕмӕ фӕндзӕм скъолаты командӕтӕ. Фембӕлд рауад ӕндыгъд. Дыууӕ командӕ дӕр фыццаг рады архайдтой сӕ кулдуӕрттӕ бахъахъхъӕныныл. Уымӕ гӕсгӕ хъазт фӕцис 0-0 хыгъдӕй. Ӕмӕ уӕлахиздзау сбӕрӕг кӕныны нысанӕн футболистты бахъуыд 11 метрон цӕфтӕ ӕххӕст кӕнын. Ам спортивон амонд бахудт дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕм ӕмӕ систы турниры сӕйраг призы хицӕуттӕ. Дыккаг бынат та бацахста фӕндзӕм скъолайы командӕ. Ерысты бронзӕйон хорзӕхтӕ рамбылдта фарастӕм скъолайы командӕ. Ацы мероприятие алыхатт дӕр сывӕллӕттӕн вӕййы ӕхсызгон. Рагӕй сӕттӕ кодтой сӕхи ахӕм хорз хъуыддӕгтӕм. Мӕ стыр бузныг зӕгъӕм спорткомитетӕн ахӕм хорз мероприятие кӕй ауагъта, хорздзинад сывӕллӕттӕн кӕй равдыста. Мӕ музейы экспонаттӕ дӕр фӕфылдӕр уыдысты ноджы иу кубокӕй фылдӕр. Ерысты хайадисджытӕн Стыр Уӕлахизы боны цытӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Гасситы Сослан. Уый банысан кодта рӕзгӕ фӕлтӕр кӕй хъуамӕ зоной нӕ фыдӕлты хъайтардзинӕдтӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл стайа сыххӕст ӕмӕ стыр уӕлахизы хорзӕх уӕд. Нӕ фыды фыдтӕ, нӕ фыдӕлтӕ стыр хъайтардзинад равдыстой, стыр ныфс, стыр хъару. Уыдоны фӕрцы мах абон сабыр дуджы сӕрӕм. Сымахӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы сабырдзинад, ӕмбаргӕдзинад, иудзинад. Уӕ хъарумӕ уӕ ныфс мӕн ахӕм спортивон мадзӕлттӕ сӕвдисат, ахӕм арфӕ ракӕнӕд дунейскӕнӕг дӕр. Гасситы Сослан ма бузныг загъта футболон скъола Фӕранк-ы къухдариуӕгадӕн ерыстӕ ауадзыны хъуыддаджы сӕ фарсмӕ кӕй балӕууыдысты, уый тыххӕй. Уый фӕстӕ кубоктӕ ӕмӕ майдантӕ схорзӕхджын кодта турниры хуыздӕр командӕтӕ. Бӕрӕг ма рцыдысты ерысты хуыздӕр хъазджытӕ дӕр. Уыдон номхыгъдмӕ бахаудтой Бекъойты Инал, Дзӕгъиаты Арсен, Хацырты Вадим, Мӕргъиты Дмитрий, Сиукъаты Артур, Элзарты Артем ӕмӕ Дудайты Ацӕмӕз. Хуыздӕр тренертыл та нымад ӕрцыдысты Джиоты Элина ӕмӕ Тъехты Аслан.